sampean tuku sing pink lho, Mak. Dendi sih. Tuku sih iki. Duh, kurang ajar. Cha tangi cha, kok no bramang mak cha, entek. Oh, ya mak. Mak, lauin di luwe mak. Apa sih jangan gue mau turun aja. Dulu aja nih meja makan gak bisa dulu ngomong sak seran turu. Tutup lawangnya. Cah, jalannya coba bungku kayak gendong toyo lah, bungku bikin bengkok. Mak, aku pulang. Cah, kumbah kaki dhisik, tempel iro halus lho kon kok. Halah. Dok, tangi wis awan. Ya, ini bangun. Sampai mak balik durung tangi deloken yo. Tarik ses. Semongko. Mantap. Duh, sesuai nih adus, cuma lo mukain. Tarik. Apa mali mak? Wah, bukan ini ngeyel. Mantap. Mak, lihat kacamata aku nggak mak? Boy, ya kalau nonton ada lagi, Dok. Gak ada mak. Ya wis ndek kono iku. Mak. Wah. Bocah iki yo. Aci kok. Lagi apa? Loh. Lah, ini aja mak. Dok, jenengan melawang gak payu lho, Nggo. Apa sih, Mak? Misi mau lewat. Rasain ngeyel. Cah, gak boleh tidur di bantal. Semongko. Mantap. Cah, cuacanya bunyi. Rezekinya kesapu loh, kok. Apaan sih, Mak? Mak, antingku hilang, Mak. Dok, ngapain kayak gitu? Kau leh. Ah, Pak Mali.